Ia, atalo fatu foi o lo fatu stato ainga ia mes foi lau sunga o lo fapenantu la mai foi le nei tula fatalo fatu foi paanga masami o le Port Kalame e malu isu tatu o tunu pelo Samoa ia mes foi aso se tafa dis foi o bo mai le lei pasalonga fatu sao ia e fatalo fatu mai nele ai pa ia po la mua i Jerusalema malole tawatai malole se fu manuia ia le lei Io e whaaptai le atua o lo o maruti e pea i a lausunga e mese fo tūlanga o tiuta mga ruanga tono o le atua le nei tai au. Ia via fo ile li, pea on whai atu whaaptai le atua o maule vanua fo ilea e tati tal noma ta whaasoa i le nei tai au. Ia, tele mo te tupu la langi, tele fo i whaasoa i mea wanga i mai le nei vai taimi. Ai, a se singa fo al pokalame le fifia mai tatu sa ili atu le nu o le atua e whaaptai le o mo mai le vanua nei tai au. Wata se fia i a te utu? tia le mo tele titele tula se fulu le po le solulu ne ai matou o le to titi lava afa to e kusa le lua minute tele tula se fulu i le po i Jerusalema O le hale tūlanga o lo i ele tau. o te minele wa matana fo watu le tau malulu ia le wa whawhekanga i matou ma le tau o le tongo la au po le spring palongo ina fo i le whetangisi o manu fele leilunga la au ia o whailonga ia o matou tūlata tūlitau leo le fotua i o funga la au ia o tele fo funga la au mata wa amata no mata tala me se foi lalo i tele o vaenga tau tuafa yo inga ale wa ba ai foi le sosolo le la le le sefa e mata ngo fio tūlanga mo fa pena o tau na lo el temino mana ia malu e se tau i Jerusalem mai si vaenga Israel o na Jerusalem e facing a mawanunga e ono le fiafia matalona malu lava ne Jerusalem ia isi vaenga mo Israel temine ia wa mata na saule tau mafalfana Malo whaaftai ia, mana ia, o le tūlanga lo irita ia mātu i nei lea fu a matan tau i swinga fu i te leilo i Australia, mātu wai nei New Zealand. Lea fu a matan i swinga o le tau la tūlata fu ina o atu le tau maruru la tau. Ia o tāpena pena i fu i ainga, al tūlanga lo ia to tele fu tātu ainga ma wom paanga tātu Samoa community, ia o lo manuia mea o mai le lo fo le tua, i le nei fu i atu nu o lo iai. Ia ai mana e foi o le tūlanga o lo ia ni vai te mi tono le nupa i o le tūlanga ni te ia ai mai se ia o taua pe ona whalongoina o mea te tupu i tono le nu o le tūlanga ni vai te i whaftai mo le whafsili Taton foi le tau le failo le tūlanga le pa ia man malolo tatu atunu i tala lo fa pena ona fasala o tulungo pena te failang ia me se foi lunga i tatu news fa ia lo fe ngai pe ia i nei utai ia taua i lalo le vai ngai saute le vai i lalo i kasa ia me se foi lunga i no tua o i lunga i pito i matu te vale o le ponona ia me se o suria a tonu ai o Jerusalema ia lo fa pena la vono to file multe minei on masina nei o le whamanatu e tangata Moselemi whero lato whalaina po ta wana le Ramadan o le masina a toa la vai whai whalainga le a Moselemi o le la iere fufuanga o le vai aso mua a la so tosu matasi o le a whailonga ilo le temi wa whaamuta le lato a le lato whalainga le ia ma celebrate ilo la ia le mai ai o le tūlanga pauna vai ngoro iai ia lo iai foi os foi nga fa top foi matama vole le fa top fa la belo tupu me pe isi vai ngo o Israel ia ai o lo mau pe le to file mu ia ma to lo fa penan fe ma tu tum nga ben o lo sa pe le information foi le info mai ma to i me lo iai fa la de me lo tup ia mo lu nga la fa mu le nga pa ia wa me fa pe ia pola lo tatu malos ia fa mo le lo fo le tu fo le tai ala, tai mua, i mea lava, i wai tatu le iloa tatu temi, me se ane no fuanga, manei vai temi, i te awa pā, me se mea fōlele se tulo, ia alaika kere i sau. E sa ole lele sa unuanga Vincent. Ala se tau tilo fo ile ita i o le atunu, ita i o Israelu, i mea e tutupu i tau ia, o ie se langona fo ile i se swinga, ina ia mawhai an tau ta fiofi nei taua, ia pe se fuese va inga wa o lewa mai tawina o le lava o lo fa tupla ia tu langa o tawa ai pe ia o ta ia tawa na mai se fa mtalanga fo ile la se tu langa la leva I whaftai mo whafsili, mo mua, o pe ia mele vese sa mo le vese ni, a langa la sa mo vese e pe ngau kau ngā upua, fo le tustusi ngā limu.
au nei la e vesi ale pa le pomu pa po fana me tele na tangata feo te se tulo o me ta o fanua mo swafa pe o fanua ia ma fuai o le se nga fole lo tal tonu nga fole le fai mai fola wala pio la to fanua me sa ra e lo fanua pio ma nga na le mai o i o le to tele fole le me sa mo mo tua oi i le ngata fo na le tong fai ale o iuta ia fole le e free mua ta pena la to i tiu le sis fulu dos fulu tau sanga mal terminate e whaita i o le tūlanga lea se tali vole le tūt whale anganga ona tiu fo i uta ia la labar whenga ngā tuai mata ni fo tau laban tau i masui whaita fo nana li liu i uta i o whenga ngā fo ia i uskeris au wana i ngoto le lao i te pia e le talia i uta ia le tue ngā tūlanga na ona ese po la tau mau ese po la tau i tal tonunga ia no fo ai la man mo po ai nei fo le kilisiano tiu lo fo le ia ese po ka me le tu lo no mo ia o ai fo se si fia si mai nei o ai fo se si o la fia bo fo fa mitala ngai le o le nu o fo lang is a promise le o le nu na fo la le tu ia ta lo me fa pe tia e le se tu fasili ta lo fenga nga le tu mo se la le mo se nu ia pu la le tu si le fia fo le tu nei fe tau ia inga na tau ma la ba isara elu tatu la ai ti amatanga le nei sentuli mala sentuli temile li faula leo o me temine ia ele se so tatu e famsino ona o le tu ona na sile fiel port kala me o ia mo na no tua oi o ni se feita mai a Israel ia mani si fe o lo fa mai a Israel per tu langa na le ia o lo fa pena foi la ona tu tau au mai la America me se so sana fe America i ne volele e tau whaingale ina ia ona o Israel pa ola le lu fa tem karasi le nele i tu sa ngā tonu po le Middle East o fa whaintana i o le whianga i Israel volele ma mona tua oi o ngā kamei tua oi ele tem karasi kamei e kasi al tanga te vaia pe fia tau sanga o tūlai mai presidente po le pale mia ya lua se tu ochi tu ulo na tali e pe lau Israel wale tem karasi le whianga palota la to lufu tasi anga lunga tulanga mu fapena pe le tulanga nga le pie le kau o mia Israel ia at the same time o le fo ia fa me Israel po afita po afita o au pele tu mai lato o fea ngai o tō mga ruenga le fo i taua mamisa taua i tono Israel e se la ngona fefe ia te utou fo i le ni ke ua whainga ruenga o soaku singa pomu se aku inga e se la ngona fefe ia te utou ia po se la ngona fo i le i ke ua alu ia me se a inga whanau ia te utou ia sa el tulanga fa pena pena ta wa o le fifidi e fo lo nei tanga te por bala win fo lo nei tanga te e fa pena fa o le o nanga i malo fa tasi le no po ia ele se fifidi nga vole fa pena na bala ulia mai o matua po se sui mai sta to fainga malo o tapu ainga ia matalo mai na te tonu foi au ia sa tu silima la vole tu ia cha wina ia wina mai lo nei tangata ina ia o ngalue ma o te tonu Israel sa ia fe la matanga ia peta ia ne pe no tawa o le it's a spiritual place e ma walunga la fa tu tangata ia po wa ko fo e mata iten na tu tulanga fo le wa le fe loti a fatanu wal ngaluenga a fa ngalo le tu e fatanu ngaluenga malota wala le ka kelwa ko ka mafuta mana ia i pata pena la fa so stemi ia fa ngalunga fo le fa mo le ngal pa ele lo taimi nei ia lo la vea peta i lo tola ona la fo sin fia e ni se fo fuanga o le na marifa na o le na mai ai nga vole na ia tausi ma fa pena la mo so ane fo o tu langa tu langa ia ai fo ni si so fa ngaluenga wa fa ilanyo la to so i fo na fa tino ina ngaluenga io tu fisile fo ala lo to po le ai me walo o ia tu taita io no ele ai o le ai e lo fangia le o nanga le fionga le tua ngale foi sexuali me fala nga po ia te o lo malu pui pea ia pe o talia tu le tia e ta pena le loto me se foi le tu fala nga mana ia foi bala o me loto matai io la ta te la tia ina ia te no le o pu le tu la fionga le tua ia le bala o lo matai au ia fai alu mo tino tia le tu fisi tanga te wofo to alo na ola mo le ngaluenga o le bala awina fo o le si vaenga tau o le na
o le valawina a whape o le nofuanga, o le taimi, ma le valawina. Ia o le ale me la popole. Le ise me tā pena le tua mea uma. O iei se a whaina fo i lea mō tangata, mō atunu uia malanga tono Israelu. E me se sa mo, o ini malanga me sa mo, me se fo inisio atunu o langi o loanga i tonu le Israelu. Te minei a o whianga Israelu ma tau? E lo ieni o malanga mai sa mo le teminei, sa iei na iuso mai sa vai sa o mai le masin o February, na o mai iei nei vole le to lua la to malanga na o mai. Ya teminei kurupu vole te tonu fatoa mai kurupu se vai temi o November, o ke topa o ngale iei tapua inga po feast po ila kiusiano, na tele no mai ia malanga fulen. O lo vai atu isi teminei a leo to tele. Ilo to tele ni si ta fa mai fa fol teminei tono Jerusalem. Ia peno tau i au whaasoa fo i momua, o teminei, o lo fa penal mo ngati clear ia Israel o lo fe ngai la tu mas te tau, in a state of war. So, e ma whai ona e sa, a tupu se meteo, e whawhano lava li mo Israel, e le se la tu rafo ia, e le tau fia a tolo wola fule le ono whapeo le sa e mali watu nei, o na labu mo whai kwasala ngo la tu le state of war. Ia po le ala me tupu ia oe, a e sao ni te tawhau, a te o tupu swau la, ia o lunga oe o lau insua ma company, o lo au mai oe, a tono tulanga na le ala iona, tau le to tele niso i la tu o lo whapena ona siasi mai fo ili. I le ngaluenga o lo e ngalue, e inisi atunu o inisi atunu o lo ea o lo tō ngalue whatasina. Wa lepe mau atuna o e al sa mo le te ngalue. Ia o le ngaluenga le nei, o le me kau security la le vanga vole va ia le ampasa mo lunga la vole o le malo o whatasi le nei, o le temi nei o le matou tamu, o le matou pulelo e iei o le whawhine, fine mai Holland, i o le mako team le to valu la matou e vaia, o lo iei le Afrika, i o le mako team lida sa mai Italia, o stama mai Peru, to luatama mai o Espanyolo po Spain, i tasi Filipino i a maa, i na ula sa moale iei nela unanga nei le mo te mafutai. Yo team foi whapene light, iei foi team sa o ngalue mo moitonu esi foi i tu pe o Papelonia po Iraq o tamanga e taisi fulu lima. Taisi fulu onga ki ke leo team fuilele. Ia o team la le bu tinga lua temine ia na to valua matou. Ia whaileo na alu to lua e malolo. Ia no nofo to ono fuilele. Ia pe tulanga na le temine ai o na waul. I sa moa le temine. Tale atu le facility atia. Mana ia. E se kai mi vinse ne alu wala unga luenga fo ile au te iloa e o mina ina i la unga luenga. I se te mea te alu e mawhau mai lo ainga, si au whanau mo se utolua, winga lau tala fo ile alanga lua ofo whataulanga le soifua, e tautu aile atua mano whinangari, i to tonu ole nu ole atua, e se te mea te alu e mawhau nei te iwa tupu whafua se se whavlavi? Te tia o tala no la whanau i yaso umala vele si aso e misi, tae o le fiafi. O wa pe o le fiafi na yo i Amerika o tae o, e whanu mea o la whanau tae o e wha good night mai o wha good morning o tu iai. Yo for la fiafi for le wo fa good morning aku ya to wala wa fiafi mato, so that's my tribe every day for le ya to mau pe up in mau ya ailenga ta for nani tu langa le talo tu ya talo e mo ya le va mama ya me se fo sho tina tele la fo tala no fo ngal faftai fo le o mo wale ya no lungo pe ta fai langi vo la ya fa ya mo me toi bala wo kulo matua ya la fo Emanuela to ya me se fo ya ni sho wo. E mele si foi lunga le la pokala mo faso bonu yo lo pena na bala mai. Le foi tu lai mo le tu faftai fo ya ta tu sa mo. Tele la vani me lo ba ye tono Israel te no fa tu sa fo ya ta tu sa mo. Ele nga te talo o tu manga o winga ia tele ni si fo fa perfetang. O te no fa mai va nga ye tu fa ta si fo le. Ina ia o ma se manuia. Ai me se fe o ta tu ta sa mo. Ia e fo te talo vole tono le fionga le tua le peta o mai lola Israel mo ne su elong fam lama titelo Jerusalem. O fea e le Israel e mana tua me Israel o Jerusalem. Ona la foi lo le talo tu Jerusalem ia la tu. Se fa pena fo la talo vole sa mo ti le tfalonga e le ngate tono e kalesia. Para poptonga e meste tono maftanga. Tatu tarsia alu matama fana uso se tafo le lang. O leo o wha maoni atu confirmation o wha atu o le talo na o leo te manui ai.
ese le power, it's very useful for ngale nga volo tonu vo le maule malosi fatino ngal ona leta po iala ngal ele ngata yo ainga au sia watu pelo sa mo no tangata Malo faftai. Vincent, te ulunga tapo kalamel town day. E ile po kalame olo e whaonga ina ma e tau tuai whapea. O le whaasoa manuia. Whaasoa manuia. O le tele la, o le mana ia. Olo ia na ia ta fo ia, olo e whaiona po ina mai tono le nu o le atua, ia matau whailo mo whamanatu. Ae ele ngata fo ile, o lau whaasoa ina ia manuia se loto, manuia se anganga. O mewa tupu la langi, mewa tupu ia tunu taitasi, o mewa tupu i tono tatu atunu Samoa. Ai e sere tā ua le pai o le upo le atua, ma lau whaasoa mo le tatu atunu. La le tā ua le vaenga mo, ila oi fo ipo kalami o whaingo ina o le whaasoa manuia. I sao nei sa matala o nanga le lua fes lua sa oi paperenia po Iraq i tau sanga lua fei pas furu su tasi sa le nei lua su tolo no menel mato ai nei su fasu limas ruona su fitu mato esa tu mene mato New York ai o tele alo esi atu sa o fata wa na ula ma sa o talo te mana o lava pula se ona lewo lola o esi tu Israel pula se me alo fa e mai Israel mo o talo te faso ai o tangata da walu e o papa talo mo tu vai mo talo te mana o lava ma ko esi atu la ile ti lo afisu fitu ma ko New York sul balu sul wiva o la kuma ko isa mo ko manoi Hawaii sul pela nanga mata lo langa de por kalame o lo famtalanga ya wo lo langa titono Israel o ngano wa etu le ngani mai wo pe fa episode fo le wo tumu atu lo fale ma yo ngo fala ya le amata nga famtala lunga la laptop yo ngai Hawaii nga makamalwa sul boliva malau le lo on vanga tonu ale te le ngo fata wana wa ila utalo o le watali mai le tu o pe fala tulanga fo le wala ko o pe nga makama ya ma wa ma le ngol fa so monu ono le utilo o talo tangata sa mo mo so tatu o tunu le o te manu ya Mani. sta fala no tu fa so to le manu ya le ya yo tulanga fo le tu fa le nga fo le ma tilo ya wa ese fo el tilo le la lang ia voi tatu ki siano lo ia tuspa ia o whapenao na lapata ia mai tatu. Rai taimi o noa tatu talinga fiusto ina o noa valvala awe tau le mo ia tatu. Tele foi vanga tono tuspa ia o whatau nuina. Tele wha perfetanga. Le vo tatu whaalongo i talo taua. Si tau ia lang wha me Yesu lon au so. To te whaalongo lo i mea ne. Ia i fo i stata ki siano wha mai oi bolewa whainga i tau e la aso e le to umala lang. Ia o la oe na ia whiwhiringa. Ai wa ia mala o unanga nei ia. Pe un tata no mo e le lava lo taru. Ala ka kialu mau tinoa. Tolu foi lani vanga wai. E pe o la mau e nei titi ai. O te whiwhi e whai tau tuspa ia. A le whai tau teli. O te alu ai su e awha pe o le tala ia tawita. Pauanga me o te alu sue. Po whenwhanau tāwita lono langa tuputupu wa engo mule le ona walula i no whangan whanau i tāwita mo ka mule kwa le meng sa vale atuai tau e makori ata sa vali mai ai whetau e masaulo o malangu sa vali vinga ia uma tāwita ia whaasolo mai Absalom malonga tari whaasolo ia Solomona whaasolo ia Samuelu o koi ki kia le isi sa tata tuspa ia ka kia rupo le ka ke mule ia mo kai loa inga o solo le ila wa pea uola sa o mal tuspa ia i o pe wa yo pe wale se me funga i wa pe no fapea o tangata ni no lo vitamine lua feta usanga talo e se fa tu alo fangia le tu e anga sala tu e fa manga alo e lo fangia le tu fapea I want to be one of them if you pay te mana o ye me se fa unga le tu pe fa unga tamani o ya Joseph o no so Jacob isa ako wale lo se me e kon tu pa ia ele o la sawer balinga o tunga mau apule amu o salai Jacob Isaac mona tai tolu ia Samasoni yo tangata umana i tonu le whenga ko sar mea tonu ale te o ola le up o moto ai wha maonia le up ia ele ngata loloinga ia le wha tumtumu o le li wha olo Yesu Kiriso ele se panoa la vaati e tia vaenga sa fefio ele li wha ola o te le o oye e malingi lo i mata e tangi le whatu pea wo ino whanga nei e le lofa muti wala o ina vo te lo ai talo whai a Yesu
Malo. Talo fa tatou ni faolo. Au atu au, o taitonunga ia mo te mafuta, nei tie lo tanga te taitoni a Yesu. O mo sa lemi polo iutai, ala tita persena i mātou i nei le kerisiano i taitoni a Yesu. Ia peo le lui tauna le fia ngai. Ia, peo ta ue tamo vai Samoa, this is the showtime. Ta ua tu rolai tama i ele ngata o Samoa, a o kerisiano. O tanga te muta i taitoni a Yesu Keristo. Pie taitonu ngata ini tangata. Io. Lelei mana ia ese le tau alau whaasoa ia ai mai se fwoi whaamara se au nei vai taimi o lo tātu iai tau alunga tā pokala me lei tā Vincent la sau tiro o la fwoi sau whaamara se au te le mo tupu le nei vai taimi o lo langa mara sai fuanga tau ama misa o tupu i tono malo tau wai malo tau wai ainga o meu tupu la sau la sa o te tonunga mala au fwoi sau sila se mea fau le mea leo tupu mai ai mai se le tatu tiro la fate ta inga la mai fate ta inga mo o tatu watunu i vesi le vesi ai e ai foi la isia tunu la lang o la foi vesi e o te tono ai o la foi wo vesi o la sa uta tonu se mea fou po se mea wale vana valo ia mai fua ia nei vai taimi o lo tatu o la foi sa fa malo si au nei vai taimi i me o lo tupu ia ai mai se alunga social media lo sunga Vince Ia e luluina mātou te wale tangata e le whai tautusi. Tangata wole le nā te leiloa mea uma wha perfetanga mai mea nei. E mo i alau talati e tia o no fone a pe no ta ua e mo mun muni ta i men fea fia le li whaole nei. E se le toi ngā loto le mawalala. Ona saula i le whaianga wha amu ia furenga auso. Amu ia e loto mawalala. Amu ia e anga malu. Amu ia e whaatupuina file mu. Leo tatia mai whaamu ia. O ai a se sila le fie whaamu ia mo fie whaamanu ia. O manu ia me uwhi me Yesu. Amu ia le whaatupuina file mu la me tawela tō whana o le tua. I want to be one of those, a peacekeeper. A peacekeeping. O le la tatia manu ia ia I ona. Ma tua fo e te tia tono na fionga le tua penga whaatolua wha lima ta ule no sa tani. But the rest of the Bible, o ti Apollo, the evil. Sa wai ti Apollo e tau mai whamai ole. The root of evil is money. O le tupe, o le oa. Pela o ngale pe o tele ngai tangata, ma le leiloa. O tu atu ngai el ti Apollo. O le makoi whaase se ina ia mea umo. E le tai tonu tanga sa mo tangata e tali loto maolalo. E a e mai lunga e tuma loko maolalo ke e pār pakaku. Kongia ko le kili po le ongo sa yo me alo fale ngang pai. O le fu le ngang pai pakaku. Al waku danga le yanga alo fole ka kia mai me ka ki fa ngai. E mako I malo losia o tama ngari te tia. A fai fa afongo me nisho ta tau samo. O fu le ngang pai. O le mai te fa ngai na yaso uma. O level fie so ni ngang pai la folonga. A te le o mana ia. Te tia o le teme te ono sa ai. That's the Holy Spirit. That's not yours. O teme te anga lelei, e te anga alofa, te anga malua, te wha maoni, e te loto alofa. That's not you. That's the Holy Spirit. Ala whamera whianga le tua. E taun tatu sa wawani te whaleanga. Ta I mua whaleanga. O le keimi ala ke no whewhata, wawanga o me alo whaleanga pa, o yo whaleanga pa ia. The Holy Spirit will lead you. E ke kalangoa me palimengi o ka ngaka kai kumura ngang pa ia. E ke kalangoa ke whaasoa ke sa vali o me ke whaiei o ka ngaka leo whakasimurang pa ia. Wo ngofo whataita. O pēale me ke aloi, o tau o purufanga o lo keke papa. The Holy Spirit will protect you wherever you go. Amen. Pe ke alu whare ma e mua fo ma e la kere I ok whamai. Ma e ka mana e sapi. Ai nei wha morunga foi laro loto wha pewa mga ia e o ngolo poko so ko mai poinga o onga. No, ngalo wha pewa. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. O le mele va ia e talitonu o lai ia. O le menga ka o that's a true faith. O le wha tu moni ar ka manga. Anyway, ia, nisi foi au mun mutai foi tapo karami o wha longo mai. Ele ise me mo le mea lai tele na bebesia. A wha longo ko foi lengang pa ia e
o le mea I loa whai nei, o he will block that. Ai alu fai ke kamaka nunga internet, me funga e titi rangang pa ia e le te tau mo e. E poloka le ngang pa ia, ai paua mea o e whai o le whakataua. Ia fua le ngang pa ia, matua wela o titi, umalo ia fruits of the holy, saulo ma gift. E le whairanga e o sori gift, e ke le savali fruit, ia o nganga e mauar gift, ia saulo le ata mai. O le mala. Po le ale vevesi, po atustusi ngā lima, e kasi alwa ai al kangaka lo e mea lo whalenga pa ia e lor manguia le. Sta mai mea ala e manguia la e vevesi al mea lapo. Ia whamalo se ngala fitfita, ia tau tua ngā. Ia sure ngā lunga mga olive i te ele mamama o ke vai a koe i. Me la wale tā pena, so no fuanga le whare lo ta ma. Atu ina atu le sili atu whamsoso al sili mo o tōle ngang pa ia. The Holy Spirit. Ora upenga na fitfita le mo te ngā lua te minei. Le fotai tonu na ia au mai lava noa. Ma walta hava noa. The Holy Spirit. Ai mo atu le ngang whaftai mo lo ova noa titi. O fia fo ta mafuta. Vincent, e sele mane o lau whaasoa. Whaftai tele la. E ilangona fole wa longo I tino. Wa talinga fia longo fole tā wal swingo le nei tai au Anton wa soani loto manganga o tatu watunu matato uma. E ili tanga tala fa ima le tai au lo fia mo soani. E ili tata la yala ma le tai au matua ima fatia le loto ma le nganga. Tangata wala ma le tai au lo mawa ima. Awa avea le avanoa. O tā pena le tu te whaasoa ma etufa mai manuia I le loto le tangata. Wa avea oi ma fita I tono le nu o le tua. A wa avea foi oi ma fita I nganga o tangata o tatu watunu. Le olo mai moa masili mai lunga tapo kala le tai au. Whaftai tele mo lo whaasoa manino mo lo whaasoa. Ai mai se foi lo loto tele. E tau ave o tiu te mau whaiva. Langa o lo wala awina na mai le tu e tau an whaatanu wina. Te talo I le li e tu e mo sisi tapo kala me lata mai. Ai e fo na utangi. E se le mana I o vaenga pe ona e alu ma e taltanoa. Pe ila o na yeina I tama iata le na. A tonu la ama o sisi vaenga tau o nepo kalame. O la atu ina atu e lunga o tatau tua ma tapo kalame. Ia ala fa ngoina fo fa so manuia e tilo ma sile el tatu watru I vaenga te tasi tono le o le tu ai fa tai tele amo le tai au I le ta fa so la fa tu la sunga le tai au se vaenga fa ma e mal ta po kala mbalanga fa lo sunga Vince ia fa tai fo mo lo no ia tonu fo na wa o le mana ia fo po kala me le fa au pe a tai luo ia so fu le e mo foi manatu I la to foi tu fasili wa le tatonu mai o e ti al to tele ne tangata I la tu e fasili lo tangata I lo nga lue le nang o le tua o tangata la na tatonu le am se so fa longo mai e le iso le manatu ia so tato la ti fa peta to lungo langi e isa la elu e kopito a moni ma o me vai na umana ale wo I nei le fa mau sali fa mau tu watu mau tatonu me umala ban fa le fa tia na tolu ame mo tino I lalo langi nei. Mua le upo le tua. Sai la matanga sai ngata ana pe tau te oti po fe e tu mua le upo le tua. Lona lua o tato woti. Tau te o maltunga ma. Ia malvaanga lona tolo le tato te tau sini o mai o le ola e whaava. Nisi vaenga umatia le ai lava. Tau fo lan tato titilo. Lea e lea o ngā. Tatu te nauna wa ya tau toa fa tau ono fa moria ngale tua a one a vele o ma me treta I muai tatu foile yo fa mai o ai ale tele na mea ale alofa on mativa la valna a fa moria tele le tua yo le sta po inga me se so tunu pelo Samoa a one ngalo fa vai a one ngalo fa vai a o le tua le tua pra amo isa ako ma Jakob yo luluina foi lau fatu tu nei vai ten o tangata ia tu mau mata toni a Yesu Keriso o mai lava fa vau o na lava tu mau a lo fa te la tu fa moniele tu le nai tu ole tai a ole vai e fa tai te foi mo lo va no ia ta te so ta ia ta lo mai ta lo tu foi fa moniete le lava le tu tia alo fa tai Vincent to tele ia bo mo paanga lo mo li mai la to lo fa morianga yo faiva mo tu te pe ona yai o te talo fo ile tatu watunu ia fa marsi au lo loto fa marsi au ile nganga ia awau tu te manga ruenga ia nga le fo ile tua
malu pui ma sauina o le totolo te mai mamoe au tiu te mau faiva ia mau se fita malosi mau se fita lo tele ia wale tau ave ino lingo sa mo i tono le nu o le tua tatu fito a filonga i pea ia a lofa te le atu tapo klame a lofa atu mo le usa so i fo mai manuia ia fa ia so fo te tia ia so i fo ia